Kummei zauc hei thu, nking taw thuay makmei rana gay the. Kumna na aniu tuang church khou kage nai hakmei nai tiimei sai luan hei guang tanlou bammei kaguay. Mpeyna kumna church guay thangc rui ni kumna thuanc kumei tiilou ni the. Kalam thu aniu tuang Bible tuang, aniu tuang sabriak tuang doctrines pang, tabui bui pang hei, mpeyna kha kathay kung hak pi tuang the. Lairik baihmei kumna history tabui bui pou bammei kum mak khe. Kum timei thu aniu ni Bible study swmei hei aliu hak tuang de. Commentary kabook ta ta kum param mak kakan khat zak kati Bible ba sei zu khat tei zu khat tei hei lian ni tuang ni kum timei thu aniu Bible study sw aliu pi tuang ni nai e. Kumlana aniu tuang church history ni nai bam gay the. Tiki pou ni pou ni makmei tuang the aniu kha. Tiki kaniw hei ti mik nganv lana, talan gay lana, sweat and those night. Kaniw rui na zingbangc azu zet mak lana, kaniw rui kathai lana, tu tei pi zaeng khang sa aniu guay tuang resource person nunc pary rou kaimei hei. Ram zat put phey kaina rou bammei, tabui kum tina cho, tei the kaniw karam ranv hakna, kathai chui hakna sw tina the. Heikum mak ge thu kaniw heikumna sw pangam nimei kung hak pi tuang de. Bible kamei tuang hei thuk tei pi tho. Tiki kaniw rui na aniu khang rui cham chailou ni de twna. Sai hei kumlou bammei nunc instructor nunc aniu tuang zo nunc kaguay hei. Kami the kaniw ni kathai lana kumna guang roulou bammei tuang the. Aniu hei ganv khat kathailou bam simei khat kumna bumai bu kum bam ni tei the amu ta ngam de, amu ta gay de kum hei ti kaniw rui na hei di. Karam lana kathai lana guangna ncham delou bammei hei mpeyna kha kaniw guay ta church tei thangc rui neihloumei khatni thuanc kummei kumna tiilou ni guay ta aniu rui na guangmei ganv kha riu chuina ni riulou ngam mak khe. Kaniw guay ta aniu rui lat sa gaymei ni sa swlou ngam mak khe. Hei ni ram mak kha ganv chana ni aniu guang mak khe. Uzaw nunc tam khwan nimei khwan, uzaw nunc rui na school mei nunc ta guang gayna. Pung siu makhai khou twna kaniw thu kaganv chap chana guang e. Kum ti ganv ni rui pung lu pung lu na khat thangc rui guang gay the. Ni sw tei pi zaeng khou rui na sa suanmei khou ni, riuloumei khou ni, thuanc kummei tuang mei church the twmei tei nangniw kaguay ni kumna kakhatlou pu tho, chaklou pu tho twmei kum salou the. Kumna guay tuang amu ni aniu khang seven sacrament tuang lam tei ni dinc chuyna dinc keylou kan the. Hei pang khou tei dailiangmei sacrament kazanc kazay twmei holy sai kumna aniu khang na zanc chuyna talou the. Kaganmei bu khou thu aniu bu khat khou mass akhatna khalou taw e. Tiki nsai bu khou hei na khat tei ni nganvna holy mass talou the, nsai hei ni nganvna the. May bu lou khou mass kanei hei aniu lou taw the. Nsai taw rei bu nganvna mei lung khou bu tei si tang khou kumna aniu khang sam gay daymei the, kumna aniu guay tuang amu rui na thauna gayna dalou nai tei ni nganvna aniu tabui kumna cho twmei tei ni mei mpeyna kha nganvna zauc selou the, nganvna aniu tuang theory guay tei ni mei hei mei zauc tei na tei na kabok tei khat tangclou mak bam tuang e, kummei tiki sai aniu guay tuang amu rui ni nganvna kalam tei o chuyna ni roulou the, aniu guay tuang instructor guay rui ni aniu tuang Catholic Church tuang lam hei kummei tuang e, ramei aniu tuang kathuk kaluk kummei tei kaguayna nsam dinc chuyna nsam bammei tuang ta mpeyna thuanc ku the. Aniu guay rui ramh khatna sini nangniw khang tiilou ngam mak khe, lat sa lu swan ni sa sui sa gay ni swlou ngam mak khe. Kummei tiki Kaipouc Khrista swan daihmei khatni katuang suaihiam zauzian nangniw guay lungc khou khatni nangniw guay tuang kaikhunc kathuic khou khatni nangniw khou kum gay rau rui gay ningting ta gaymei tiiloumei sw tho, saloumei kha rui na sw the. Guangloumei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw tho.